Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ekonomiyi yorumlayacağız. Dünya para piyasalarının teknik analiz verilerinden bahsedeceğim. İlk olarak genel bir piyasa yorumumu yapacağım ve arkasından teknik analizlerimi gerçekleştireceğim. İlk olarak Türkiye'de dün yurt içerisinde veri akışı sakindi. Hem yurt dışından Fed'in tahvil alım programlarını azaltacağına dair, yani tapering sürecine dair, hem de yurt içerisinde Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası'nın bundan sonraki politikasında faiz belirsizliği yönündeki borsada satışa neden olurken dolar Türk lirası kurunda da yatay seyir hakimdi. Ancak yukarı yönlü güçlü yapısını da hala koruduğunu söyleyebilirim. Borsa İstanbul 100 endeksi ise dünü %1,85 değer kaybederek günü 1410 puan seviyesinden tamamlarken işlem hacmi ise 16,4 milyar Türk lirası seviyesinden gerçekleşti. Sektör endeksleri arasında kazandıran olmazken en çok kaybettiren sektör ise %3,12 ile turizm sektörü oldu. Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası, Güney Kore Merkez Bankası ile 17,5 milyar Türk lirası yani 2,3 trilyon won swap anlaşması yaptığını açıklarken swap anlaşmasının 3 yıl süreceği ve iki tarafında anlaşmanın uzatılmasını görüşebileceği ifade edildi. Anlaşma ile iki ülke arasındaki ticaret istikrarının iyileşmesi ve uzun vadede dolara bağımlılığın azaltılması sonucu bekleniliyor. Güney Kore'nin yanında swap görüşmeleri kapsamında Azerbaycan, İngiltere ve Malezya ile de görüşmelerin yapıldığı ifade edildi. Bugün gözler Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası faiz kararında olacak. Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası'nın faizleri değiştirmeyerek %19 seviyesinde sabit bırakacağını düşünüyorum. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın bir televizyon konuşmasında enflasyonun Ağustos ayından itibaren düşeceğini ve bunun sonucunda faiz indirimlerinin yapılabileceğini ifade etmişti. Fakat ben bu görüşe katılmıyorum. Dün Amerika Birleşik Devletleri'nden gelen enflasyon verileri enflasyonda henüz küresel bazda bir düşüşün olmadığını gösteriyor. Küresel gıda fiyatları 2 aydır düşmesine karşın bunun devam edip etmeyeceğini de henüz bilemiyoruz. Enerji fiyatlarındaki yükselişin devam etmesi ve ithal girdiye bağımlılığımızın Türkiye'deki enflasyondaki düşüşü engelleyeceği yönünde olacağını düşünüyorum. Ayrıca döviz kurlarının birikimli etkilerini temel mal grupları üzerinde de yeni hissetmeye başladık. ÜFE ile TÜFE arasındaki geçişkenliğin olması yıl sonuna doğru enflasyonun %23 ila 24'lerde olabileceğini düşünüyorum. Amerika Birleşik Devletleri'nde tapering'e gittiği sürece gelişmekte olan ülkelerden para çıkışları hızlanacak ve böyle bir dönemde bu çıkışlar kazanılmaz bir şekilde Türkiye'de yaşanılacak. Bu durumda reel faiz getirilerinin tekrardan negatife dönmesi bizi oldukça olumsuz ayrıştırabilir. Bu yüzden önümüzdeki dönemde faiz indirimlerinin değil, faiz artırımlarının gündeme geleceğini düşünüyorum. Bunun risk algısının da artmasına izin vermemeliyiz. Amerika Birleşik Devletleri tarafında ise dün Amerika Birleşik Devletleri'nde açıklanan ve merakla beklenen enflasyon verilerinde Amerika Birleşik Devletleri'nde aylık bazda çekirdek tüfe beklentilerin altında %0,3 açıklanırken yıllık bazda çekirdek tüfe beklentiler dahilinde %4,3 olarak gerçekleşti. Çekirdek enflasyonda uzun bir sürenin ardından düşüş görülürken %4,5'tan %4,3'e geri çekildi. Amerika Birleşik Devletleri'nde aylık bazda tüfe beklentiler dahilinde %0,5 olarak açıklanırken yıllık bazda tüfede beklentilerin üzerinde
geçen aya paralel %5,4 olarak gerçekleşti. Ağustos 2008'den bu yana Amerika Birleşik Devletleri'nde TÜFE en yüksek değerlere ulaşırken henüz Amerika Birleşik Devletleri'nde enflasyonda düşüşün görülmediğini ifade etmek isterim. Bu da tapering söylemlerinin daha gür çıkmasını sağlıyor. Kansas Fed Başkanı Ansel George, varlık alımlarının azaltma zamanının geldiğini söylerken enflasyonun bir süre daha %2'nin üzerinde kalacağını öngördü. Dallas Fed Başkanı Robert Kaplan, banka varlık alımlarının azaltma duyurusunu Eylül ayında yapması ve alımların azaltılmasına Ekim ayında başlanması gerektiğini ifade etti. San Francisco Fed Başkanı Mary Daly de Financial Times'a verdiği röportajında varlık azaltımı için uygun zamanda olduklarını ve azaltımın yıl sonunda başlanabileceğinin altını çizdi. Daly'e göre daha fazla insan gücüne döndükçe ve tüketici harcamalarını canlı kalmaya devam ettikçe hane halkı ve ticaret faaliyetlerindeki güçlü toparlanma ivmesi de sürecek ifadelerini yer aldı. Amerika Birleşik Devletleri Başkanı dün yaptığı açıklamada çekirdek enflasyonunun artış hızının son 3 aya kıyasla yaklaşık 3'te 2 oranında azaldığını ifade ederken ekonomik büyümenin 40 yılın en hızlı seviyesinde arttığını ve işsizliğinin azaldığını belirtti. Başkan Biden'ın Fed'e gereken adımları atacağı konusunda güveniyoruz mesajı da verdiğini atlamamak lazım. Biden'ın bir diğer dile getirdiği konu ise yüksek akaryakıt fiyatlarıydı. Biden bu konuda fiyatların 10 yıl öncesine göre daha düşük ancak çalışan aileler için sıkıntı yaratacak kadar yüksek olduğunu vurgularken, Ulusal Ekonomi Konseyi'nin Federal Ticaret Komisyonu'ndan Amerikan akaryakıt piyasasını izlemek için mevcut her aracı kullanmasını ve petrol fiyatlarındaki artışa katkıda bulunabilecek herhangi bir yasa dışı faaliyete müdahale etmelerini istediğini belirtti. Beyaz Saray Ulusal Güvenlik Danışmanı Sullivan, artan akaryakıt fiyatları nedeniyle OPEC Plus tarafından son toplantıda alınan üretimin kademeli artırım kararının yeterli olmadığını ve petrol üretiminin daha fazla artırılması gerektiğini savundu. Yükselen petrol fiyatları hem enflasyonu yukarı çekerken hem de maliyeti artırıyor. Ancak petrol fiyatlarındaki yükseliş borsalara ise olumlu yansıdığını söylemek isterim. Petrol fiyatlarındaki satışlar başlar ise endekslerde kısa vadeli satışlar yaşanabilir. Dün dolar endeksinde kar satışları görülürken Amerika Birleşik Devletleri 10 yıllık tahvil faizleri de bir ara 1,30 seviyesine kadar geri çekilse de bugün işlemlerin %1,34'ten geçtiğini görüyoruz. Kısa vadede Amerika Birleşik Devletleri 10 yıllık tahvil faizlerinin %1,44'lere kadar yükseliş yaşanabileceğini düşünüyorum. Amerika Birleşik Devletleri borsaları ise gelen enflasyon verisi ve yapılan tapering açıklamalarının ardından günü karışık seyirde kapattı. Dow Jones ve S&P 500 tarihi rekor kırdığında söylemeden geçmek istemiyorum. Euro bölgesi tarafında ise dün Euro bölgesinde veri akışı sakindi. Amerika Birleşik Devletleri verileri sonrasında dolar endeksindeki görülen kar satışları ile birlikte Euro dolar paritesinde tepki alımlarının geldiği görülürken Euro Türk lirası da 10,05 seviyesinin üstünde tutunmaya çalışıyor. Avrupa borsaları ise Amerika Birleşik Devletleri'nden gelen verilerin enflasyonun zirve yapmış olabileceğine dair sinyaller vermesinin etkisiyle günü yükselişle tamamladı. DAX dün tarihi rekorunda tekrardan yinelemiş oldu. Şimdi dünya para piyasalarının teknik analiz verilerinden bahsedeceğim. İlk olarak ons altında Amerika Birleşik Devletleri'nde açıklanan enflasyon bir önceki aya benzer bir şekilde
%5,4 olarak açıklandı. Fiyatlardaki artışının devam etmesini beklerken Amerika Birleşik Devletleri tahvil piyasalarındaki fiyatların sert geri çekilmesi sonrasında ons altındaki geri çekilmelerin devam etmesini bekliyorum. Ons altına teknik olarak baktığımızda yukarı yönlü hareketlerin oluşması durumunda 1765 ve 1775 dolar seviyelerini yakından takip ettiğim önemli direnç noktaları. Gelebilecek satış baskılarını görmemiz durumunda ise 1740 ve 1735 dolar seviyelerini yakından takip ettiğim, dikkat etmemiz gereken destek noktaları. Gram altın tarafında ise Amerika Birleşik Devletleri'nde enflasyonun beklentiye paralel gelmesi sonrasında fiyatlarda oynaklıkların yaşanmadığını gördük. Amerika Birleşik Devletleri 10 yıllık tahvillerindeki geri çekilmede etkili olurken Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası Para Piyasası Kurulu toplantısından çıkacak sonuç döviz kurunda hareketlenmeye neden olabilirken gram altına teknik olarak baktığımızda yukarı yönlü hareketlerin oluşması durumunda 500 Türk Lirası ve 510 Türk Lirası seviyelerini yakından takip ettiğim önemli direnç noktaları. Gelebilecek olası aşağı yönlü hareketlerin oluşması durumunda ise 490 ve 480 Türk Lirası seviyelerini yakından takip ettiğim, dikkat etmemiz gereken destek noktaları. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Maybe you should take